Stowarzyszenie Historyczne imieniem księdza majora Szczepana Walkowskiego dołączyło do akcji Narodowe Czytanie 2024 pod patronatem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Stowarzyszenie czyta Kordiana Juliusza Słowackiego. Zabił się młody, zrazu jakaś trwoga, kładł mi w usta potępienie czynu. Była to dla mnie posępna przestroga, abym wdet gasił myśli zapalone. Dziś gardzę głupią ostrożnością gminu, gardzę przestrogą, zapalam się, płonę. Jak kwiatliśmy w niebo otwartymi, pytam powietrze, pożeram wrażenia. Myśl Boga, stworów, wyczytuję ziemi i głazy pytam o iskrę płomienia. Ten staw, odbite niebo, sobie czuję i myślę nieba błękitem. Ta cicha jesień, co drzew częsie szczytem, co na drzewach liście truje i różą rozwiewa czoła, podobna do śmierci anioła, ciche wyrzekła słowa do drzew. Gińcie drzewa, zwiędły, opadły. Myśl śmierci z przyrodzenia w duszę się przelewa. Posępny, tęskny, podły, patrzę na kwiatów skonanie i zdaje mi się, że mię wiatr rozwiewa. Cicho, słyszę po łąkach czuć błędne wołanie. Idą czody po trawie, szczęszczącej od szronu. Obracają głowy na niebo pobladłe, jakby pytały nieba, gdzie kwiaty opadłe? Gdzie są kwitnące maki po wstęgach zagonu? Cicho, odludnie, zimno. Z wiejskiego kościoła dzwon wieczornych pacierzy dźwiękiem szklanym bije. Ze skrzepłych traw modlitwy żadnej nie wywoła. Ziemia modlić będzie, gdy słońcem ożyje. Oto ja sam, jak drzewo ważone od kiści. Sto we mnie rządz, sto uczuć, sto uwiędłych liści. Ilekroć wiatr silniejszy wionie, zrywam tłumy. Celem uczuć zwiędnienie, głosem uczuć szumy, bez harmonii wyrazów, niech gromnie we mnie wali. Niech tłum myśli, jak myśl wielką zapali. Boże, zdejm z mego serca jaskółczy niepokój. Daj duszę, daj życiu duszę i cel duszy wyprorokuj. Jedną myśl wielką rozniecić niechaj pali żarem, a stanę się tej myśli narzędziem, zegarem. Na twarzy ją pokażę, popchnę serce biciem. Rozdzwonię wyrazami i do końca życiem. Jam się miłości nieszczęsną całym sercem sączył. Grzegorzu, porzuć szczelbę czyścić. Jużem skończył. Co pani ci rozkaże? Chodź tutaj, mój stary, nudzę się. Nie, no wina. Cóż ja pocznę na to? Chcesz panić? Powiem bajkę szlachetnie bogatą. Mam ja w szkatule mózgu dykteryjki, czary. Po babce mojej starej, co w Bogu spoczywa. Chcesz pan tej, co się gada, czy tej, co się śpiewa? Było sobie niegdyś w szkole piękne dziecię, zwał się Janek. Czuł zawczasu Bożą wolę, ze starymi suszył dzbanek. Dobry z niego byłby wiarus, bo w literach nie czuł smaku. Co dzień stary bakalarus łamał wierzby na biedaku. I po setnej próbie rzekł do matki. Oj kobieto, twego Janka w ciemię bito. Nic nie wbito, weź go sobie. Biedna matka wzięła Jana, szła poradem do plebana. Przed plebanem
płacz na nowo. A księżulo słuchał skargi i poważnie nadał wargi. Po ojcowsku ruszał głową. Wysłuchawszy pacierz złego, patrz mi w oczy, rzekł do Żaka. Nic dobrego, nic dobrego. Potem chorzą twarz pogładził, dał opłatek i piętaka i do szewca oddać radził. Jak poradził, tak matczysko i zrobiło. Szewc był blisko, lecz Jankowi nie do smaku przy szewieckiej ślipać igle. Diabeł mieszał żuć biedaku, śniły mu się dziwy figle. Zwyciężyła wilcza cnota, rzekł, w świat pójdę o piętaku, a więc tak jak był, hołota, przed terminem rzucił szewca i na strudze do królewca popłynął. Jak do wody wpadł i zginął. Matka w płacz łamała dłonie, a ksiądz pleban na odpuście przeciw dziadkom i rozpuście grzmiał jak piorun na ambonie, w końcu dodał: Bogobojna trzutko moja, bądź spokojna, co ma wisieć, nie utonie. Mały Janek, gdzie się chował przez rok cały, zgadnąć trudno. Wsiadł na okręt i żeglował. I na jakąś wyspę ludną, przypłynąwszy, wylądował. Ówdzie król przechodził drogą. Jaś pokłonił się królowi i dworzanom, i ludowi, a kłaniając szastał nogą tak układnie, że król stary włożył na nos okulary i wtem tymże samym torem dwór za królem, lud za dworem powkładali szkła na oczy. Otwórz, król ten posiadł sławę, jakoby miał wzrok proroczy. I choć stracił oko prawe, tak kunsztownie lewym władał, że człowieka zaraz badał. Na co mierzy, na co zdatny, czy zeń ma być rządca kraju, czy podtoli, czy też szatny. Lecz tą razą, wbrew zwyczaju, król pan oczom nie dowierza. Czy Żak Janek na tancerza? Czy na rządce dobry kraju? Więc zapytał: Moi kochanku, jak masz imię? Janek. Janku, cóż ty umiesz? Psom szyć buty. A czy dobrze? Łajtatulu, czyli raczej panie królu. Ja szacuję, ręczyć mogę, że but każdy ostro kuty i na jedną zrobię nogę, czyli raczej na łap dwoje. To na zimę. Z letnich czasów but o jednym szwie wystrojem na opłatku bez obcasów, a robota takiej wiary, że psy puszczaj nam odszary, suchą nogą przejdą stawy. Masz więc służbę, złotem płacem, rzekł do Janka pan łaskawy.
i za sobą wiódł w pałace. A gdy dzień zaświtał czwarty, szły na łowy w butach karty. A szewc hartów w aksamicie przy królewskiej jechał świcie. Złoty order miał na szyi, 3 dni został szambelanem, 6 dni rządcą prowincji, 2 dni 12 został panem, starą matkę wziął z chałupy, krót flejliną ją mianował, a plebana pożałował biskupy. Ha, ha, przednia powieść. A widzi pan, widzi, jak zabawiłem gadką? Niech się pan nie wstydzi tej powieści. Moralna kryje się nauka. Jaka? Powiedz, stary. A któż jej szuka? Dość, że jest sens, powiadam. Wierzę. Trzeba wiary, bo widzi panicz, kiedy gada sługa stary, to w słowach dziecku dawać nie będzie trucizny. Błąkałem się ja długo z dala od ojczyzny i tak mi było ciężko od tęsknego żalu, że żołnierze ciosali kołki na wąsalu. Odcinając się szablą, nie brałem pociechy, bo żadnych kłosów ludziom nie wysieją śmiechy. A smutek, niby mądra książka w sercu żyje i mówi wiele rzeczy, i człowiek nie gnije jak muchomór pod sosną, lecz zbiera po szczycie przestrogę do przestrogi. Byłem ja w Egipcie. Ponoć no o tej walce nie mówiłem panu. Czy wolno? Mów, mów, stary. Daj go tam, szatanu. Kaprala tęgi człowiek wywiódł wojsko w pole. Nie w pole, w piaski raczej. Równo jak po stole. Otwarto na wsze strony. Kędyś wzrok obrócił, oko biegnąc po piaskach, Boga szuka w niebie. Wódz szyki w 5 kwadratów sprawił ku potrzebie i niby 5 gwiazd jasnych na pustynię rzucił, mnie świecącemu w jednej widać było 4. Przed walką, przypominam, śmiech nas ruczył szczery, bo trzeba panu wiedzieć, na wojska ogonie snuły się z bagażami osły. Przy bagażach przywlekli się z Francji bagnetów w zachronie mędrkowie, co to baśnie piszą w kalendarzach. Gardziliśmy jak Niemcem tą chmarą komorów, tą psiarnią, co jak truflu wjeżdżyła kamieni. Więc gdy do walki wiele stanęło pozorów, zawołaliśmy głośno: osły i uczeni, chowajcie się w kwadraty, dalej zapas nogi. Dalibóg korzystali z łagodnej przestrogi. Przyznam się jednak panu, że choć żołnierz bitny, przed walką byłem nieco nadzwyczaj ponury. Jak dziś pamiętam, z dala lał się Nil błękitny. Dalej jakiegoś miasta widać było mury i nad głowami niebo czyste, bez obłoku. A powietrze, choć bardzo jasne, grało w oku, nad katafalkiem niby od ogromnic płomyki
Lecz co bardziej ludu zadziwiło szyki, to były owe wielkie murowane góry. Stąd by je było widzieć, gdyby nie Karpaty i gdyby z nieba można zetrzeć wszystkie chmury. Ten wódz przyjechał konno. Zagrzmiały wiwaty, acz bez winnych kielichów wódz wskazał na wieżę i rzekł: soldat, co znaczy powiedział: żołnierze. Słyszałem wszystko. Wódz rzekł: patrzcie, wojownicy, ze szczytu piramidy, co znaczy z dzwonnicy. Ze szczytu tych piramid 100 wieków nas widzi. Więc spojrzałem, gdzie wskazał po błękicie niebu. Aż tu patrz, niech kto ze mną jak z prostaka szydzi, opowiem. Klnę się panu na piramid szczycie, jak w kościołach sławnego malują Michała, taki stał rycerz. Zbroi promiennego ciała i płomienistą dzidą przebijał z wysoka, wijącego się z dala na pustyni smoka. Co ku nam leciał w chmurze kurzawy i piasku, 100 dział zagrzmiało, oczy zgubiłem od blasku. A kiedy wzrok odpytał: aż tu mamy luki, krzywymi nas szablami dziobią gdyby kruki, to końmy do ucieczki obróceni w szkomo siadają na bagnetach jak małpy. Cóż dalej? A wstyd, żeż się pan pytać. Każdemu wiadomo, żeśmy zawsze łamane parole wygrali. I gdyby nie ta dżuma, ale pan nie słuchał. Wstyd mi, starzec zapala we mnie iskrę ducha. Naraz myślą zburzoną w ciemne idę lasy. Szczęk broni rzucam sosen rozchwianych hałasy. Widzę siebie wśród świateł czarodziejskich sławy. Wśród promienistych krzyków, krzyki wstają z ziemi, ziemia wstaje jak miasto odgrzebane z lawy. Głupstwo, dzieciństwo marzeń, myślami takimi nie śmiałem się wynurzyć przed starców rozsądkiem. Więc szukam, kogo? Sługi z rozległym wątkiem snuje głupie powieści? Idź sobie, Grzegorzu, ja się panna na konną przechadzkę wybierze, daj mi znać. Pani, czy może dziś nie dospał w łożu, bo starego odpędza jak natrętne zwierzę. Bywszy niegdyś w niewoli, znałem ja młodziana, co miał wiele nauki, nie gardził nią przecie i dziękował za powieść, gdy dobrze dobrana. Było to piękne wcale i szlachetne dziecię. Smutno skończył. Cóż, umarł? A gdzie tam, mój panie? Więc żyje? Oj, nie żyje. Gdy nasz Rosjanie wzięli w 12 roku, spędzili jak trzutkę i na Sybir zawiedli. 200 naszych było. Wiarusy, kęs nadpsute, oficerstwo młode, a jak wzajem sprzyjali wspomnieć starcu miło. Jeden drugiemu nigdy nie powie jak bracie. Chleb łamią jak opłatki, w jednej chodzą szacie. Ten, o którym rzecz wiodem, zwał się Kazimierzem. Otóż kiedy się Moskal pastwił nad żołnierzem, pan Kazimierz za wszystkich cierpiał. Potem z głowy dobył myśli, zawołał:
na tajemne zmowy. I odkrył zamiar wcale dostojny, bo śmiały. Nie szyć, panie, kto kupi niewolą włos biały, ten rozpacz szalonej w ludziach nie potępi. Więc on myślał, że straże kozackie wytępi. Zmarłym wydrze żelazo i polskie wiarusy do Polski odprowadzi. Poznali się Rusy na malowanych lisach. Wywiedli w pole cały nas pułk baszkirów, ostąpił półkole. Wołga stała za nami, pułkownik tatarski. Przeczytał głośno niby jakiś dekret carski. A w tym dekrecie stało, aby polskie jeńce rozdzielić na dziesiątki i w pułki powcielać. W ten czas nasze wiarusy, wziąwszy się za ręce, krzyknęli: nie pójdziemy. Zamiast nas wystrzelać, czy wierzysz pan, że owe tatarskie szatany rzucali nam na szyję rzemienne arkany, właśnie jakby na koni życzałych tabuny? Och, co czułem, to z sobą poniosłem do truny. Związaliśmy się wszyscy rękoma co siły. Pamiętam, z prawej strony? Nie, z lewej, od serca. Stał przy mnie żołnierz wiekiem, ranami pochyły. Ku niemu zwinął koniem baszkirski morderca, więc biedak rękę moją na kształt szabli ścisnął. Potem ociężał na niej, bezwładny obwisnął. Patrzę mu w twarz, posiniał cały na kształt trupa. Oczy wybiegły, szyja związana powrozem. Tu baszkir zaciął konia, koń spięty dał słupa, skoczył, a starzec jak koń uwiązany lozem pociągnął się po piasku, po krzemiennej warście. Widziałem na krzemieniach włosów siwych garście. Z krwi wyrwane kroplami koń leciał jak strzała. Już trup zniknął, a jeszcze widać było konia. I myśl przy koniu starca krwawego widziała. Staliśmy jak garść głosów pożółkłych wśród błonia. Głuche było milczenie, zgroza, obłąkanie. Piszcząc kołem jak krucy krążyli poganie, wybierali oczyma, gdzie powrozem skiną. Śmierć dając chcieli zabić przedśmiertną godziną. Wtem, panie, nasz Kazimierz, ów Kazimierz młody, skoczył w tłumy baszkirów i z tłumu wyskoczył z pułkownikiem tatarskim, rzucił się do wody, tak ujętego wroga między dwie kry wtoczył, a kry się zbiegły, głowa z baszkira odpadła jak mieczem odrąbana i na krze usiadła z otwartymi oczyma. A Kazimierz? Ginął. Grzegorzu, czy nie pomnisz zmarłego nazwiska? Nie wiem. On pod imieniem Kazimierza słynął. Co mu tam dziś nazwisko po śmierci? Pan ściska ręce starego sługi. Boże, jak ten stary. Rósł zapałem w olbrzyma, lecz ja nie mam wiary. Gdzie ludzie oddychają, ja oddycham, utracą. W
wniosłych myśli ludzkich, niedowiarka okiem, wsteczną drogą do źródła mętnego powracam. Dróg zawartych przesądem nie przestąpię krokiem. Teraz czas świat młodzieńca zapałem przemierzyć i rozwiązać pytanie. Żyć albo nie żyć? Jam bezsilny, nie mogę, jak Edyp zabójca, rozwiązać wszystkich sfinksów zagadki na świecie. Rozmnożyły się sfinksy, dziś tajemnic trójca, liczna jak ziarna piasku, jak bąkowe kwiecie. Wszędzie pełno tajemnic, świat się rozszerzył, ale zyskał na głębi. Wierzchem człowiek płynie, lecz jeżeli drogi węzłem żeglarskim nie mierzył, nie wie, czy bieg jest biegiem, czy brzeg z oczu ginie. Chyba że w owej drodze, jak milowe słupy, mija stare przesądy, zbladłe wieków trupy. Nie, to są raczej krzyże przy ubitej drodze. Prostak przy nich koniowi zatrzymuje wodze i żegna się, i pokłon oddaje, gdy mija. Potem mędrkowie prostsze wytkną ludziom szlaki, zwolna na drogę nową zjeżdżają prostaki. Nie zapominam krzyżu, na zapomnianym krzyżu bocian gniazdo zwija. Niech rośnie pod nim dzieci, w piasku sadzą kwiaty, naraz krzyż u stóp samych, podgryziony laty, pada, zabija dzieci z sielskiego pobliża, a lud płacze, ze zwalić nie pamiętał krzyża. Więc idę na świat rąbać nad spróchniałe drewna, miłość. Zapomnę o niej, wśród światowej burzy powstanie głos wspomnień, jak pieśń dzika, rzewna, jak przejść żurawia, to się opóźnił w podróży i samotny szybuje po błękicie nieba. Ostatni z licznych szczęsnych tłumów obłąkanych. Trzeba mi nowych skrzydeł, nowych dróg potrzeba. Ja kolumb, na nieznane wpływam oceany, z myślą smutną i sercem rozbitym. Kordianie! Twój głos rozwiewa złote zapału świtanie. Zamknięty jestem w kole czarów tajemniczym. Nie wyjdę z niego. Mogłem być czymś. Będę niczem. Czemu Kordian tak smutny? Znalazłam dziś rano w imionniku wierszami kartę zapisaną. Poznałam rękę, pióro. O nie, raczej duszę. Czemu się pan mój schyla? Odmiatam i kruszę gałązki, ciernie, chwasty spod stóp twoich pani. Cierń, co mi zrani rękę, nikogo nie zrani. Kordian zapomniał, że ma matkę, matkę wdowę. Cóż to? Kordian brwi zmarszczył? Chmurzy się? Rumieni? Zapytaj się drzew pani, dlaczego jesieni szronem dotknięte noszą liści purpurowe. To tajemnica szronu. Usiądźmy w alei. Któż z nas pierwszy obaczy gwiazdę dobrze znaną? Nie ujrzę jej, jeżeli to gwiazda nadziei. A jeśli gwiazda wspomnień? O, dla mnie za rano. Na bladą gwiazdę wspomnień. Gdzież gwiazda Kordiana? Jak się nazywa? Przyszłość. Której stronie nieba? O, nie wiem, nie wiem. Jest to gwiazda obłąkana. Co dnia ją trzeba tracić, co dnia szukać trzeba. Kordian ma piękną przyszłość. Talenta, zdolności. Tak, gdy mnie spalą męczarnie, to będę świecił ludziom próchnem moich kości. Talenta to w ręku szalonych latarnie. Ze światła idą prosto topić się do rzeki. Lepiej światło zgasić i zamknąć powieki. Albo kupić rozsądku zimnych wyobrażeń. Zapłacić za ten towar całym skarbem marzeń. Jak dziś Kordian gorzki. Czarowna natura, jak koń apokalipsy, szara liści chmura, jesiennym gnana wiatrem, w chmurze myśl gromu, omdlała zimnem, iskry widać nie może.
więc co ma w łonie gniewu, nie powiem nikomu. I przepłynie nad świtem, z grobem myśl złożę. Niechaj płoną nad światem zimne i bez głosu. Pani, weź tę gałązkę purpurową wrzosu, ale jej nie odtrącaj ze schronu brylanta. Patrz, patrz tam na niebo, oto duchy Danta. Tam się na starym drzewie wichrzy szpaków stado, zleciały przelotem i do snu się kładą. Wiatr przez noc będzie liście zbijał, one prześpią. Prześpią nad całą, drzew gnących kołysane pieśnią. Anioł przeczucia śpiącym wskaże lotu szlaki, a gdy cię zbudzą, drzewo powie: lećcie, ptaki, nie mam już dla was liści, jam się zestarzało przez noc, kiedyście spały. Cóż stąd za nauka? Ha, ha, nauka smutku, że drzewo nie spało, a ptaki spały. Kordian, co przyszłości szuka, powinien spać jak ptaki. Gdzież anioł przeczucia, czy przyjdzie, poprowadzi, więc myśli i czucie. Czucia trzeba skąpca przekładem na lata rozłożyć i nigdy zmysłów w jednej nie utracić burzy. Trzeba się dziś zwyciężyć, aby jutra dożyć. Dziwna ciekawość życia prowadzi w podróży, a za ciekawość trzeba nieszczęściami płacić i nigdy zmysłów w jednej burzy nie utracić. Jam je utracił, Boże, zmiłuj się nade mną. Kordianie, czas powracać, już wieczno i ciemno. O pani zostań jeszcze. Więc pan mi przyrzeka, że będzie spokojniejszy? Tak. Przyszłość daleka. Póki jesteśmy młodzi, wszystko jest przed nami. Ciemny się błękit nieba wyświeca za mgłami. Ach, księżyc, patrz tam, pani, księżyc srebrny, pełny, stanął przy nas, mur srebrzyste wełny spadły nań, leci, jakby wyrwał się z chmury. Teraz go na pół gałąź roślina spuchniała, teraz wśród czarnych liści krąg chowa ponury. Pani, gdy kiedyś twarz księżyca biała błyśnie wśród chmur lecących na jesiennym niebie, będziesz mój cień natrętny odpędzać od siebie. Bóg promień duszy wcielił w nieskończone twory. Dusza się rozprysnęła na uczuć kolory, których pięć wzięło zmysły cielesne zasługi. Inne zgasły w nicości, ale jest świat drugi. Tam uczuć razem zlanych stanie anioł biały, mniejszy może niż człowiek, atom, środek koła, rozprysnionych promieni, ale jasny cały i plam ludzkich nie będzie na sercu anioła. Nieskończoność zmysłem dusza się pomnoży, Bóg aniołowi oczy na przyszłość otworzy, a przestanie zaglądać w ciemną wspomnieć trumnę, Bóg mu pod nogi światła wróci kolumnę, a po niej gwiazdy miliardy zapali i słońca, anioł je przejrzy wzrokiem nadziei do końca i gdy gwiazdy podobne będzie w przyszłości płoną, o, duch mój chce wyrwać, już pióra rozwinął, dusza z ust zapalonych leci w błękit nieba. Na jednego anioła dwóch dusz ziemskich trzeba. Źle, jeśli się pan będzie marzeniem zapalał. Prawdziwie nie pojmuję, co mu jest. Oszalał! Światła nocy błyskają na niebie szafirze. Myśl zbłąkana, błękity niebieskie upadła. Oto ją gwiazdy w kręgi porywają chyże i kręcą, aż zmęczona, posępna, pobladła, powróci w tańcu niebios w nudne serce moje. Czekam, na otchłaniami niebieskimi stoję, zalękniony o myśli w gwiazd tonące wirze. Gwiazdy, wy gdzieś lecicie jak żurawi stada. Gwiazdy, polecę z wami po niebo już szafirze. Nabity, niechaj krzemień na żelazo pada. Bóg, chwila jedna, ciemno, potem jasność błyśnie. Nawet jeśli nie zaświeci nic i ból przeminie, jeśli się wszystko z chwilą boleśnie rozpryśnie, a potem ciemność. Potem nawet ciemność ginie. Nic, nic,
i sobie nawet nie powiem samemu, że nic nie ma. I Boga nie zapytam czemu. Nic nie ma, ha, więc będę zwyciężony niczem. Śmierć patrzy w oczy moje ustronnym obliczem. Jak niebo nad głowami i odbite w wodzie, prawdę lub omdlenie, lecz wybierać trudno, gdzie nie można zrozumieć. Nie, nie w tym ogrodzie znajdę wśród lasów łąkę kwietną i odludną. Dotąd Kordian nie wrócił. 11 biła. Natrętna niespokojność w serce się zakrada. Gdybym też dzieciem płochym szyderstwem zabiła, dmucham wróżem, co słońcem palona opada? A jeśli jego serce z takich kruszców lane, że co na nim napiszę, przetrwa napisane na wieki wieków? Boże, jeśli jego oczy przywykną do ciemności i do łez, co gorsza, jeśli miasto łez w dzieciach zapalonych skorsza, duma gorzkie uśmiechy na twarz mu wytoczy? Nudnymi grzecznościami zapisane karty, ten miem równa do kwiatu, ci do gwiazd, a czwarty do Dianny, bogini, on sam jak Bóg Apis. Zwierzęcą nosi głowę, ten kwiat chce rozkwitać rysunek siostry mojej. Ach, Kordiana napis, spojrzałam mimowolnie, muszę raz odczytać. O, przypłynem ja kiedyś we wspomnień łańcuchu zatrzymam się, wspomnienia krokiem się nie ruszą, aż powiesz, natrętny duchu, ciężysz na duszy mojej, twoją cichą duszą, jak księżyc, mórz oczyma podnoszący ciemnie, jesteś wszędzie, koło mnie, nade mną i we mnie. Luba, jam koło ciebie i z tobą i w tobie. Nie przychodzę wyrzucać ani przypominać, ani śmiem błogosławić, ani chcę przeklinać. Przyśniło mi się tylko kilka pytań w grobie. Słuchaj, niegdyś ze szczęściem brałaś zaręczyny. Pokaż mi ów pierścień złoty. Ha! Szczerniał? Szczerniał pierścień? To nie z mojej winy. Dlaczego na twarzy włosów rozpuszczasz uploty? Spostrzegłem we włosów chmurze, bladość twarzy i coś błyska. Może to blask pereł w sznurze? Może światło brylanta? Albo kornaliny? Może rozgrzane słońcem topazu ogniska? Może to łzy? Ty płaczesz? To nie z mojej winy. Mój aniele, kwiat ci niegdyś wieńczył głowę, a było kwiatów tak wiele, że nim zwiędły, brałaś nowe. Dlaczegoż dzisiaj w stroju zmianę widzę jawną? Wszak kwiaty przeżyć burzę musiały i spieki, prócz jednej bladej róży, która dawno, dawno, nie pomnę, z jakiej przyczyny zwiędła na wieki.
Jeśli tak wszystkie zwiędły, to nie z mojej winy. Słyszę ten. To kordian. Więc otworzę okno. Nie. Może bym za zbytnią troskliwość wydała. Co nikt drzwi nie odmyka? Boże, wielki Boże, koń przeleciał bez jeźdźca. Co to jest? Drżę cała. Gdzie Grzegorz? Nie wiem, pani. Nie siadł do wieczerzy. Widać było, bo z bankiem z nami się nie dzielił, jak Żyd płaszczem Chrystusa. Szukaj go. Niech bierze. Nieszczęście, nieszczęście, panić się zaszczelił.